Abraham kha ho he lawng nan um cang tiah cun reserve fapa ngei ti lo i Isaac bak he lawng khan an innchungkhar kha an um lio caan te ah khan Pathian nih hneksaknak a run tuah i Abraham tiah vun kawh i Bawipa kan kum ko tiah ti. Na dawtmi na fapa kha i lak law Moria ram ah va kal law kan hmuhsak laimi tlang ah khanghthawinak va pe tiah Pathian biaknak aw Abraham nih a theih i cu tikah Abraham cu Pathian biak ah ai thawh ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Aho nih dah Pathian hi a biak tiah cun Pathian kawhnak a theimi lawnglawng nih hin Pathian biak a si. Nihin ah minung nih au minung tampi nih Pathian biak hi a duh bak in an duh ti lo i Pathian biak le a bia ngaih hi a duh bak in an duh ti lo lio caan ah hin aho nih dah Pathian a biak tiah cun Pathian nih a kawhmi hna, Pathian kawh auhnak a theimi minung lawnglawng nih Pathian hi biak a si ti hi tuzan ah chim ka duh. Biakam Hlun i study ka tuah i cu study ka tuahnak hi thil pahnih ka hmuhmi cu Pathian kawh auhnak hi personal in a rat caan um i cun general a tlangpi deuh in a rat caan um i voi tampi cu Pathian nih amah biatu ding a kawhmi hna hi an min bak in a kawh hna. Abraham ka bia a ti, Adam khoika dah na um a ti, Noah a ti, Pathian nih Elijah a ti, Pathian nih Jeremiah a ti, Pathian nih Isaiah a ti, Pathian nih mi a kawh hna bak ah hin an min bak in Biakam Hlun ah hin voi tam tuk hi a kawh hna. Pathian cu ho nih dah a biak tiah cun Pathian nih direct bak i a kawhnak u a theimi lawnglawng nih hin Pathian biak a si ti hi tuzan ah hin nan sinah chim ka duhmi si. Pathian hi pumpak Pathian a si. Pathian cu mi a kawh tikah general in a kawh caan zong cu a tlangpi mi a kawh caan um ko nain voi tam deuh cu pumpak bakin Pathian hi mi a kotu Pathian a si. Pathian kan biak tik zongah hin pumpak bakin biak ding a si. A kan kawh tik zongah hin pumpak bakin Pathian hi mi a kotu Pathian a si. A tlangpi in a kan kawh caan um hmanh ah, a tlangpi in Pathian nih mi a kawh hna hmanh ah, kawhnak aw a theimi paohpaoh nih Pathian biak an i timh tikah Pathian nih hin personal lengmang in a pehtlaih hna i tuchan pastor le Pathian pehtlaih ning hi ai lo lo taktak si. Tuchan pastor cu Khrihfabu pakhat ah member tampi kan ngeih tikah personal in mi kan pehtlai kho ti lo. A tlangpi lawng in mi kan pehtlai hna i an i pumh zong kan thei kho ti lo, an i pumh lo zong kan thei kho ti lo i pastor tampi cu kan member hi personal in mi kan pehtlai kho ti lo. General in chat a leih lawnglawng in mi kan pehtlai. Sinain kannih kan Pathian cu biatu a kawh hna tikah hin pumpak bakin personal one by one pumpak pakhat bakin pehtlaihnak a ngei i a biatu ah mi a sertu Pathian a si ti hi tuzan ah hin nan sinah chim ka duh i Abraham nih Pathian biak i ai thawhnak a ruang hi Pathian nih Abraham kher kha ka bia tiah amah biatu ding bak ah hin a thim i amah biatu ding bak ah hin a kawh caah Abraham nih Pathian a biaknak a ruang a si. Kanmah nih a atu cu Pathian biak ka huam i i thawh tu a lang te minung nih zeitik hmanh ah Pathian biak khawh si lo. Minung nih Pathian kan biak cu zeitik lawng ah dah kan biak te cun Pathian nih ka bia tiah a kan kawh i a kan kawhnak aw kan theih hnu lawnglawng ah amah biatu taktak ah kan cang. Kanmah tein amah biatu i can a ngah lo. A kan kawhnak aw felfai tein a theimi lawnglawng hi amah biatu taktak ah kan i cang ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Zeidang vialte lakah a sunglawi cemmi cu amah biatu le amah thangṭhattu i kan can hi a sunglawi taktak mi si. Ka chan chung i kai cen a cemmi cu ka no tein Pathian dawtnak ka thei i ka tlanvalnak tha le ka no lio tha le ka zeizong vialte amah rianṭuannak ca ka hmanmi hi ka bua i kai cen a cemmi si. Keimah hna amah biatu ding i a ka kawh hi ka ti. Kai lawm taktak, Pathian ka biak ah hin ka di hi a riam kho taktak. Nizan cu Pathian nih mi hi Bible carelnak caan ṭha a ka pek i mah Bible ca hi chun hlan ka rel. Nan cu nan Bible carel zong a rang men lai, kei cu ka Bible carel an uar duhsah tein ka rel i Genesis dal 12 dal 22 caang khatnak in caang 14nak tiang hi voi nga hrawng ka rel i mah cun chun hlan ka caan ka dih i cu Bible ka vun rel cun Pathian biaknak caan ka ngei ciammam, ka mitthli he bak khin Pathian ka bia i Pathian bia tu i kan chan hi a rak sunglawi taktak si. Pathian biak hi a rak sunglawi taktak. Pathian biak cu zeidah si tiah cun a tangah hin na vun zoh siah cun Pathian biak cu Hebrew in shakho ti si. Pathian biak worship ti cu shakho ti si. Shakho ti cu kun ti si. Kun ti si. Pathian biak ti cu Pathian ka bia ti cu ka kun i a hmai ah ka kun ka bok ti khi Pathian biak ti si. Sinain Pathian biak ti cu lenglei in kun le bia khe kun le bawh le upatnak pek hi biak tiah kawhmi cu sinain lenglei cun kun a si nain chunglei cun Pathian he i chawnh hawikomhnak ngei khi Pathian biak cu si. Pathian he kan i chawnh tik tu ah khan Pathian cu kan siangpahrang zong a si, a kan sertu zong a si, kan zeizong a si caah upatnak he kan chawnh tik tu ah kan kun, kan bawh bia a si tu khi si. Lenglang cun Pathian biak ti cu kun khukbil ti khi a si nain a chunglei cun kun sawsawh khin zatlan a dong lo i Pathian biak ti cu kan pum kun hmanh selaw kan thlarau le a thlarau kha hawikomhnak an ngei, bia an i ruah ti khi Pathian biak cu a si. Minung nih a tuah khawhmi rian vialte lak i a sang bik cem cu amah a ser i a fapa ngeihchun in a khamhnak dawtnak a theimi minung nih amah kan biak le a rian kan ṭuan hi a sunglawi bik cemmi a si. Cucaah Abraham nih a fapa ngeihchun i lak in Pathian biak i ai timhtuahnak a ruang cu zei nih dah ai thawk te cun ah atu cu ka huam i Pathian bia tuah lang ti amah lungtho in a chuakmi si loin Pathian nih a kawhmi lawnglawng nih hin Pathian hi rak biak a si. Amah kawhnak a theimi lawnglawng nih Pathian hi thlarau le biatak in rak biak a si ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duh i nang ta Pathian kawhnak cu a thei in Pathian biatu taktak na si ve maw ti hi tuzan ah hal kan duhmi si. Pathian biatu taktak Pathian na biaknak ah hin nangmah hi maw a di a riam deuh tawn maw, na biakmi Pathian hi dah a di a riam ve tawn? Nangmah nih cun Pathian ka bia na ti nain amah nih tah amah biatu taktak ah hin an co in na thei ve maw ti zong hi hal chih kan duh i Pathian nih nihin ni tiang Khrihfa na sinak ah hin amah biatu taktak si ding cun pumpak in an kawhnak aw na thei in cu an kawhnak aw ruangah cun Pathian a biami na si maw ti hi tuzan ah a pakhatnak i Abraham nih Pathian biak ding ai thawhnak a ruang cu Pathian nih a kawh i cu kawhnak aw a theimi a si caah a si. Pathian hi general in mi a pehtlaimi si lo i personal in mi a pehtlaimi Pathian a si. Nangmah pumpak bakin Pathian he nan i pehtlai maw? Amah biatu si dingah a kawhnak aw na thei ve maw ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si.